Bloaz zo oa bet goulennet diganin gant Yann-Fañch Jacq e saloñs ar romantoù e Sant-Wenole e Penmarc'h da lâret din e-giz-se te Yann a rank skrivañ un dra bennak evit priz ar yaouankiz. Ya, 'oan ket evit nac'h outañ ma c'hamarad Yann-Fañch ha setu dres 'oa ganin ur mennozh skrivañ ur romant polis 200 pajenn gant an titl-se Marvet war vor. An istor a oa ma ma ven dija a vo e pell zo. Ya, met lâret e oa din arabat dit skrivañ ouzhpenn 50,000 sin. Diche, me lâr, 50,000 sin, an dra zo bihan-tre, setu petra ober. Ha goût a rit, pa vez ma, ma soñj gant un dra bennak, n'hellen ket cheñch. Ar Vretoned a zo pennoù kalet, goût a rit mat. Hein? Setu 'meus 'meus lâret eo bet evit ober plijadur da Yann-Fañch, dav vo din skrivañ hein, ar pezh a zo 'ba ma fenn, met nompas mont en tu all da 50,000 sin. Setu 'meus skrivet marvet marvet war vor. Hein? An istor a zo ijinet penn-da-benn, evel-just, nemet bez' eus un dra e-barzh hag a zo gwir memes tra, eo penaos e vez degaset er vro hein, drogachoù dre vor hein, ha penaos e vez an dre guzh hein, kaset e-barzh ar vro ha kaset goude-se d'al lec'h all. Aze emañ an istor. Setu. Ha evel-just, peger e oa bet goulennet diganin er Vro-Vigoudenn skrivañ un dra bennak, 'meus skrivet un dra bennak diwar-benn ar Vro-Vigoudenn peger hein, e Sant-Wenole Penmarc'h hag e Keriti Penmarc'h e ya war-raok tout an istor. N'ouzon ket piv 'noa lâret, ar Vigouterien ne gomzont nemet diwar-benn o bro, met ar Vro-Vigoudenn a zo e Breizh memes tra, setu.